Tuzing pakhatnak thawngpang lei kan pe dingmi cu Kawlram lei thil cangmi kong kha chimphuannak kan nei hmasa hna lai. Nihin Kawlram lei hi cu i kahdohnak fakpi i chuak i cun i tuknak fakpi i chuak. Cucu nihin ni i kan temtuarmi le kan harsatnak vialte kha Bawipa nih a theih i nitin kan nunnak ah Bawipa nih kan umpi i teinak lam kan phak deng kha a si. Zeiruangah nihin ni ah harsat le lungretheih in kan um liopi ah Pathian nih a kan umpi lai i kannih cu teinak kha a kan pek ko lai. Zeiruangah kannih cu kan ram a si. Kan ram ah a harmi ah nun kha kan duh ti lo caah atu bantukin kan har zong kan har lo zongah kan ṭhawn zong ṭhawn lo zongah doh ding in dirhmun ah kan dir cang caah kha a si. Cucaah cun atu lio i thawngpang ka theihmi pakhat hnu pakhat chimnak kha kan va nei hna lai. Tuzing pakhatnak ah thawngpang kan zoh dingmi cu atu lio i Kawlram i an bankmi CB Bank timi Okatha Khimong i paimi Khimong ei nih a neihmi bank le Golden Myanmar Airline i KBZ Bank Okatha a simi Aung Ku Win Pai Breakthrough Energy Company Tingwin Zaw Pai Tingwin Zaw nih a neihmi Swe Bu Phyu Company mah pawl hna cu NUG nih nihin ni ah misual thattu le lainawngtu thazaang petu an si tiah nihin ni ah thawngthanhnak kha a van tuahmi cu a si. Mah company paruk hi atu lio ah misual ralkap pawl hna a dirhkamhtu le thazaang petu an si. Cucaah cun hi hna pawl hi hman lo ding ti kha a timi cu a si. Zeiruangah atu bantukin thawngpang an chuah ti si ahcun atu Kawlram chung i nitin in a kan thattu, a kan dongtu, cucu thazaang a petu an si hna. Amah i phaisa le thil ruangah hin tam tuk hi Kawl ralkap hi an thazaang a ṭhawng. Cucaah cun nihin ni i Khimong e neihmi, Aung Ku Win neihmi, Ting Win Zaw neihmi pawl hna mah a dangdang pawl neihmi hna pawl zong kha atu ah misual hna dirkamhtu siah thawng thanhnak kha an van tuahmi cu a si. I kahdohnak hi nitin in a zual i cun atu lio Kawlram chungah harsatnak temtuar liopi kha a si. Cu chungah mi tampi cu duhlonak lamzawhnak kha an chuak i duhlonak lamzawhnak ah khan nitin in an kal. Cu an kalmi a ruang cu zeiruangah nihin ni ah kan ram a harsat ruangah duhlonak lamzawhnak kha an tuah ti kha thawng kan theihmi cu si. Kawlram chungah hin a harsami kan um hna i cu zong ah cun atu lio ah lamzawhnak kha nitin in an nei peng. Mungzua i ummi cu an hnulei Mungzua i an hnulei kam i ummi hna pawl cu khuachung mi kha nihin ni ah March thla ninga ni ah duhlonak lamzawhnak kha an tuah ti kha thawng kan theihmi cu a si. Duhlonak lamzawhnak ah khan anmah le an ti khawhnak lam chuah in nitin in an kal peng ti kha kan theih. Zeiruangah atu bantukin an kal kan ti si ahcun Kawl ralkap uknak hi kan duh lo caah Kawl ralkap uknak hi tlau seh ti kan duh caah atu bantukin duhlonak lam ka zawhnak hi a si ti kha an timi cu a si. Kawlram chungah hin i tukdohnak a fak in Sikanai i King U Myo nih ahcun khuami kha minung pahnih zong kha Kawl ralkap pawl hna nih an tlaih chih hna ti kha thawng kan theih. Cu kong cu chimphuannak kan va nei lai. Atu i Sikanai in King U Myo nih ah aa telmi le March ni thum ni ah khan zanlei nazi 11 tluk ah khuachung ah an lut hna i inn kha an khanghpiak hna ti kha theih cu a si. Cucu zan nazi 11 tluk ah atu bantukin inn kha an kal hnawh hna i Sikana in Khi Umyu nih i telh in khua tampi kha an kal i an hrawhpiak hna ti kha kan theihmi cu a si. Misual ralkap pawl hi atu ah an sual ti le lawng hin a za lo i khuachung ah ummi thilri pawl hrawh le ei le din fir cun saṭhil arva thah mah kha nihin ni ah an hmanmi cu a si. Khuachung ah hin an vak i duhlonak langhtermi zong kha an tlaih hna ti zong kha kan theih chihmi cu a si. Khuami tampi atu cu duhlonak langhternak ah an kal hna i thazaang kha amah le amah kha an i pe ti zong kha kan theih chihmi cu a si. Kawlram chungah i tukdohnak fakpi a chuak i cu chungah KIA nih misual ralkap pawl hna kha tampi a thah hna ti kha a si. Nihin ka Kawlram chungah i tukdohnak he a ummi KNU hmunhma le KIA hmunhma Sikandai hi biatak tein raltuknak kha a kal caah harsatnak nganpi kha kan tawn ti kha a si. Cu chungah duhlonak langhtermi hi Kawlram chung hin nihin ni tiangah kumpi kum khat reng lo a kal cang nain dai lo tein duhlonak langhternak kha an tuah peng ti kha kan theihmi cu a si. Atu i Makuai rai ah misual ralkap pawl hna minung 27 an thahnak kong hna kan van chim hna lai. Aw silo Rangoon ah Rangoon in aa chawkvakmi pawl hna misual ralkap pawl hna 27 thlakhat chungah an thah hna. Cu an thahmi hna cu hitin a si. Misual ralkap pawl hi nitin in an vak i cu nitin in an vakmi chungah mipi ralkap lei in an rak bawh hna i cucu an rak doh hna ti kha a si. Cu Rangoon in atu venghimnak lei ah kan lak tiah a timi pawl hna Kawl holh cu Kinhle Zing ti kha an si. Mah i khuachung ah i chawk in peng khat le peng khat i chawk in cucu sakhan pakhat nih venghimnak lei ah a latu tiah an timi hna cu ni ni i February thla nali tiang ah i kahdohnak chungah ummi cu kha kan va zoh hna lai. Cucu February thla nali in March thla nali tiang ah Rangoon khuachung i ummi ralkap 67 kan thah hna ti kha thawngthanhnak cu an van tuahmi cu a si. Mah i thawngthanhnak an tuahmi ah hi mi tampi hliamhma an tuar. Cun Rangoon i a hmailei i a ummi i Khayan pawl hna seh Rangoon in chaklei kam thlanglei kam ummi pawl hna seh cucu sakhan pakhat hnu pakhat kan doh hna i cu chungah cun i tukdohnak kha a chuak i atu bantuk thlakhat chungah 67 kha kan thahmi hna a si ti kha thawngthanhnak kha an tuahmi cu a si. Cu chungah khuami tampi kha an tlaih hna, harsatnak tampi an pek. Cun electric mei pawl hna kha a herh loin phaisa an hal hna. Misual pawl hna nih duh loin lampi a zawhmi hna pawl kha an tlaih hna. Cu ruangah cun atu ah hmaiṭhel tain kan hrawhpiak hna i electric i tung secure CCTV kan hrawhpiak hna i anmah zong kha kan thahmi hna si ti kha nihin ni ah thawngthanhnak cu an van tuahmi cu a si. Misual ralkap pawl hna nitin in kal umnak ah anmah te lawng in kal kha an ngamh ti lo caah a phuphu in an kal ti zong kha thawng kan theih chihmi cu a si. Cucaah cun Kawlram chungah i tukdohnak ah misual ralkap pawl hi nihin i PDF pawl hna nih lampi ah bawh hna i atu bantukin Rengkui khuachung siseh kakip in kan thahmi hna hi a ruang cu khuachung i ummi pawl hna ṭha tein ṭhutdir thiam loin a kan tuah caah atu bantukin kan thahmi hna kha a si ti kha theih cu a si. Kawlram chung i tukdohnak ah a um i cu Kawlram chung i tukdohnak hi fakpi in a kal i cu chungah nihin ni i Kawlram pumpi kan kal umnak ah dawnkhantu tiah ruahmi minung paohpaoh cu Pyusawṭhi pawl hi atu ah fimhlawmnak kha kan tuah hna lai ti kha an timi cu a si. Cun atu reng reng um, KNU hmunhma lei ah ral i tuknak kha a fak lawng si loin atu cu nikhua uh, tlawmpal te hong chia pah i uh, suikhuar a cawmi hna pawl zong kha atu ah mi tampi an nunnak a liam ti kha theih cu a si. Nihin ni ah suikhuar a cormi a comi pawl hna hi atu lio cu harsatnak an tong ngai, a thimi an tam ngai ti kha theih cu a si. Nihin ni suikhuar a cawmi hna pawl hi phung ning loin suikhuar a cawmi a comi pawl hna hi tampi an um. Zeiruangah atu bantuk tampi an um ti si cun Atu i Phakan khua lei ah ummi cu Kawl ralkap pawl hna nih le KIA pawl i kahnak um tikah atu ah ahodah a tlaitu si ti zong kha i thei ti loin cu chungah cun a thli tein sui khur a comi kha tampi an um ti kha theih cu a si. Sikanai i Ṭhichai nih i kahdohnak ah kan va zoh hna lai. Sikanai Ṭhichai Myone ah hin misual ralkap pawl hna hi a hong kai i lampi ah an bawh hna i an mawṭaw an kahpiak hna kha kan chim lai. Sikan ah Ṭhichai myone i a chuakmi pawl hna misual ralkap pawl hna cu KIA pawl nih i fonh in an rak kah hna i misual ralkap 25 an thah hna ti kha thawng kan theihmi cu a si. Cucu nihin ni i misual ralkap pawl hi kakip ah an vak i minung an deih hna lo caah hmunkhat ah um kha a si loin kakip ah an i ṭhialkam hna. Cu chungah Sikainai in Ṭhichai myone i le a hong chuakmi cu Kawl ralkap pawl hna cu nihin ni ah KIA nih lampi ah an rak bawh hna i March thla ni nga zinglei suimilam paruk ah an rak kah hna. Cu chungah cu KIA le PDF i fonh in Indo Tiger Army i fonh chih in cucu bom kha an hmanh hna. Minute 30 tluk an i kap. Cu chungah misual ralkap lei in atu bantuk minung 25 kha an thi. Motor pakhat kha kan hrawhpiak hna tiah an chimmi kha a si. Cucaah cun atu ah KIA, PDF le misual ralkap pawl hna hi an i kahnak kha a si. Cucu Indo Tiger Army timi pawl hna hi an i kap hna i atu bantukin tampi kan thah hna hi an mawṭaw kan hrawh ruangah hin mi tampi kha an nunnak a liam kha a si ti kha an chimmi cu a si. Misual ralkap hi nitin in a thimi an tam i i kahnak kha a fak chinchin ti kha kan theihmi cu a si. Cucaah cun misual ralkap pawl teinak ding caah cun lungrual tein kan ṭanṭi ahcun kan tei ko hna lai ti kha nihin ni cu an vun ti chimmi cu a si. Cun atu i i kahdohnak kan van zoh ṭhan dingmi cu Sikanai i Zimipi myone ah i kahdohnak ummi kong kan zoh hna lai. Nihin ni Sikanai in Zimipi myone ah i kahdohnak cu khuami kha misual ralkap pawl hna nih an tuk an velh hna lawng si loin khua chung khin an zam hna. Cu chungah nihin ni ah PDF nih lampi ah an bawh hna i cu bom kha an puahhnawh hna. Cu chungah cun misual ralkap pawl hi an mawṭaw a rawk i mi tampi hliamhma an tuar tiah PDF nih a tarmi kha a si. PDF nih khan lampi ah a rak bawh hna. Zeiruangah atu ah PDF pawl kawl holh ding in a rami pawl misual ralkap pawl cu dindornak nei loin atu bantukin kan kah hna i kan rak bawh hna kha si ti kha an timi cu a si. Nitin in PDF pawl kawl ding in misual ralkap pawl hi Min Aung Hlaing nih a thlah hna. Cu a thlahmi hna cungah atu bantukin duhlonak langhternak le ka misual an si tiah an ti hna caah lampi ah an rak bawh hna i an kahmi hna kha si ti kha theih cu a si. Nihin ni i Kawlram chungah a ummi thil pakhat cu Daw Aung San Suu Kyi cu nihin ni tiangah a biaceih kha a si rih lo. Cu a biaceihmi pohmah an thimmi chungin 16 a si i atu ah pahnih atu a tangmi hi kan siseh liopi ti kha lawngte kha a si. Mah kha zung an ching an kir ṭhan, zung an chin an kir ṭhan ti pawl kha a si. Daw Aung San Suu Kyi hi a nemnak tein saupi hrem kha an i timmi cu si ti kha kan theihmi cu si. Mandalay ah i kahdohnak ummi misual ralkap pawl motor pakhat bom in an puahhnawh hna i mah cu a rawk timi kha kan theihmi cu a si. Mah kha kan va zoh ṭhan hna lai. Nihin ni misual ralkap pawl hna lampi ah bawh hi tam tuk um i Mandalay tai Nua Thuci khua ah motor pakhat cu a ra i bom in an puahhnawh hna. Cucu kan va zoh hna lai. Lampi ah Nuathuci timi khua lei ah an van rami misual ralkap pawl cu an mawh hna i mah kha an kahmi hna si ti kha kan theihmi cu a si. Nihin Kawlram Kawl ralkap hi kakip ah an kal. Cucaah cun PDF pawl hna nih biatak tein an rak bawh hna. PDF minung pahnih an tlaih. Mipi minung paruk an tlaih chih hna. An dihlak in minung pariat. Cucu Rangkun Tai, Thai Ci Myo ne ah nihin ni i misual ralkap pawl hna nih PDF minung pahnih cu an tlaih hna i an thah hna ti kha theih cu a si. Cu chungah cun mipi sawsawh i minung paruk an tlaih chih hna. Pakhuku i siang a kaimi hna minung pali zong an i tel chih. Mah ahcun mipi pakhat zong an tlaih chih ṭhan ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni ah misual ralkap pawl hna nih hin Mipi an tlaihmi hna hi PDF tiah an ruahmi cu an tlaih bak in an thah top tha. Cucu Rangoon Tai i Taiji Myone ah atu bantukin an tlaihmi hna kha a si. Nga Nga Inn Suh khua ah nihin ni ah an tlaihmi hna cu a si. Nga Inn Suh khua ah nihin ni ah PDF minung pahnih an tlaih hna i an thah hna. Mipi paruk an tlaihmi hna kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni misual ralkap pawl hi an sual ti pin khin chim awk um ti lo. Anih nih cu atu cu i thim awk um ti lo. PDF a si timi cu tlaih bak in thah bak mah kha si ko. Tlaih ahcun luatnak lam um lo. Tlaih ahcun PDF si ti cun thah colh. Mah kha annih cu atu cu a hlan cu thong in an um. Atu cu thong in um lo ti kha an timi cu si. Cun atu in Nuaṭhuci i i kahdohnak ah misual ralkap pawl kha lampi an rak bawmh hna kha motor pathum kha a rawk ti kha Khetti media nih an van ṭial ṭhanmi cu si. Motor paruk kha a rawk. Cucu nihin ni ah fak taktak in i kahdohnak kha ummi cu a si. Misual ralkap pawl hna le atu i tlangcungmi fak taktak in i kahdohnak ummi ah atu cu Misual ralkap pawl nih ṭheng kha hman in tlangcungmi kha a kai hnawh hna i cun helicopter le jet fighter in biatak tein a kah hna ti kha theih cu a si. Kawl ralkap hi i kahdohnak ah hin Dimosu Myone ah an i kap hna i cu chung ah cun ralkap tampi an thi ti kha kan theihmi cu a si. Dimosu Myone hi i kahnak hi a sau i cu i kahdohnak ah cun mipi le ralkap pawl hna nih biatak tein an kah hna. Cucaah cun nihin ni ah misual ralkap pawl motor pahnih kha an thahpiak hna an rak i kahnak chungah cu chungah cun ralkap minung 300 hrawng lo reng lo an thi tiah Dimosu Myone lei in thawngthanhnak kha an tuahmi cu a si. Nihin ni ah misual ralkap pawl hna hi Dimosu Myone lei kha an ra i i kahdohnak kha a rak um zungzal. Cu i kahdohnak a rak ummi ah Mube le Namangkhan le Dimosu le Lain mah aa tonnak ah khan i kahnak kha um si. Raltuknak ṭheng pahnih an hman. Ralkap 30 300 tluk thazang an si. Sorry si, kha an thi tik si lo. Ralkap 300 tluk thazang kha an si. Cu chung ahcun i kahdohnak kha a ummi kha a si ti kha an theihmi cu a si. Cu i kahdohnak cu a fak taktak. Nihin ni ah misual ralkap 300 tluk thazang cu ṭheng he an van ra i Dimosu i i kahdohnak kha ah khan an van ra. Cu chung ahcun ṭheng pahnih kha an i tel. Ṭheng kan ti tikah raltuknak ṭheng kha pahnih kha an i tel ti kha theihmi cu a si. Nihin zanlei suimilam 4 tluk ah i kahdohnak a um. Mine kha kan ṭhawng hna i cu mine kan ṭhawngmi chungah cun an i pah hna ti kha nihin ni ah an theihmi cu a si. Cu chungah cu KNDF tazin pahnih zong kha i kahnak ah cun an tel ve ti kha theih cu a si. Maka i ka van chim palmi kha minung 300 an thi ti kha si loin minung 300 thazang an si ti tu kha rak ka rem piak te u. Tu i kahdohnak he fakpi a chuak. Cu fakpi a chuakmi cu ah Chinpi nih Rikhodar ah i kahdohnak kha a chuak. Cu chungah cun mi tampi inn le lo an zamtak hna ti zong kha kan theihmi cu a si. Nihin ni ah misual ralkap pawl hna hi an hong kai i India ramri lei in Rikhodar ah a hong kaimi pawl hna he khan i kahdohnak kha a um. Mathla ninga ah zinglei suimilam 5 tluk ah atu bantukin i kahdohnak kha a ummi kha a si ti kha theih cu a si. Misual ralkap pawl hna hi atu ah kakip ah an vak hna i i tukdohnak he a zual chinchin ti kha kan theihmi cu a si. Nihin ni i misual ralkap pawl hna kakip ah vak hna i atu bantukin India ramri, ramri tiang zong hi i kahdohnak kha a chuakmi si ti kha theih cu a si. Nitin in kakip ah i kahdohnak a um, a um i ka atu cu lamkip kha phihkhar kha atu cu an i tim cangmi si hna si ti kha theih cu a si. Nihin ni i kan, kan ram chungah Kawl ralkap nih biatak te an van kan kai hnawh i tukdohnak kha a kan tuahmi zong kha a si. Cucu Kawlram chungah kan duhmi kha si loin kanmah nih i thim si loin raltuknak chungah kan um cang caah khan si ti kha an chim chihmi cu a si. Kawlram chung nikhat ah minung 94 misual ralkap pawl hna an thi hna. Cu a thimi pawl cu kan va zohfel hna lai. Misual ralkap hi nitin in an thi i cu a thimi lakah Malu hi nitin in an karh. Cu chungah cun 94 an thihnak kha kan va zoh hna lai. Ni ni 94 misual ralkap an thi i Magway in Kangkaw ah minung paruk, Sagaing in Zimapin ah PDF minung pariat an thi hna. Kazimpi nih Dimosu ni ah minung 10, Sagaing in Zimapin ah minung 14 misual ralkap an thi. Pekhutai Pekhuzuma i Tawngu ah minung 15 an thi. Mandalay tai i Mithia ah minung 12 an thi. Sagaing i Myo ah minung pali an thi. Magway ah So ah minung panga, Chinpi nih Kanpalet ah minung pasarih, Chinpi nih Falam ah minung 21 an dihlak in 94 an thi i PDF lei nih Sagaing i Dipejin ah minung pariat nih an nunnak an liam ti kha kan theihmi cu a si. Nitin in misual ralkap pawl dohnak dingah PDF lei zong hi an nunnak a liam ti kha kan theihmi cu a si. Cucu atu lio i kahdohnak hi fak chinchin in a chuak i cu i kahdohnak fak taktak a chuakmi chungah tlangcungmi biatak tein a kan ral i a kan dohmi kha a si ti kha kan theihmi cu a si. US lei le Russia raltuknak kong kan van zoh hna lai. Atu Russia le Ukraine i kahdohnak ah atu lio i harsatnak lungretheihnak tampi an ton lio ah atu i Russia nih Ukraine ralkap umnak i biatak tein an city kha pakhat kha a control cang. A pahnihnak ah atu cu nuclear power an tuahnak hmun 15 an neih i hmunkhat a hmun a hmun hnihnak kha nihin zahan ah an kahpiak hna. Cu an kahpiakmi hna cu a hmun taktak cu an kheng lo nain training an tuahnak hmun an kheng ti a si. Cucaah cun atu ah vawleicung pumpi an lungre thei in atu i nuclear power plant an tuahmi kha EU ram caah ṭhathnemnak santlaimi a si. Cucu nihin ni ah an lungre thei takmi kha a si. Cucaah cu chungah cun a ummi cu mah i kahdohnak ah atu hi a zual. Cucu Ukraine khuapi kha atu ah khan city tampi kha lak ding in a tuk cuahmahmi cu si. Atu i Ukraine le Russia cu i kahdohnak a tuahmi chungah voihnih an i chawn cang hna. Atu ah i chawn ding in an tuah ṭhan in zeitik ah dah an i chawn lai, zeitik ah dah serap an tuah lai ti kha nihin ni ah fiangfai in an chim kho hna lo. Cun atu i nuclear power an kahnak hi So East lei a ummi Ukraine ram chungah ummi cu a si. An kahnak hmun hi a hmun hnihnak, hmun 15 chungah a hmun hnihnak kha a si ti kha kan theihmi cu a si. Cun atu lio ah Russia ralkap pawl hna cu an hriamnam ṭhaṭha he atu cu Ukraine kha biatak tein an tuk in Ukraine kha lak ding kha an i timtuah. Cu chungah cun atu ah khi an khualipi cu atu ah an venghim liopi a si. Venghim i amah kha lak khawhnak ding cu atu kha an i timtuah liopi a si. Khi in meng 16 aa hlatnak ah Russia ralkap cu atu in khat ṭhup in um. Cunglei in an tuk hna, tanglei in an tuk hna. Heh an kap liopi a si ti kha theih cu a si. Nihin ni ah an khualipi kha control kha an i tim hna. Cu an khualipi control an i timmi hna chungah atu lio cu fak taktak in an i tuk kha si ti kha theih cu a si. Cu chungah cun atu i Russia nih hin a tei hna lo caah atu bantukin nuclear power plant kha a kahpiak hna si ti kha theih cu a si. Atu US nih Pentagon lei nih an timi cu atu Blinken nih nihin ah thawngthanhnak kha a tuah. Russia nih atu bantukin thil a tuahmi hi thil ṭhalo a tuahmi si a tiah a ti. Joe Biden nih a timi cu atu lio i Russia nih a tuahmi Ukraine ram chungah a kahmi kong ah hin ruahlopi in nuclear i raltuknak a chuak kho tiah a ti. Cucaah cun US ralkap cu timhcia tein kan chiah dih cang hna tiah Joe Biden nih a chim tlawmpal ah Pentagon lei in ralrinnak kha an van pek colhmi kha si. Zeiruang ah ralrinnak an pek ti cun Russia a cawlcangh ning hi a dik ti lo. Cucaah ruangah cun atu kha an van chimmi kha a si. Cun atu lio i NATO i hruaitu simi James nih a van chim ṭhanmi cu NATO ram cu atu ah venghimnak kha kan tuah liopi si. Cu venghimnak kan tuahmi chungah NATO ram hi zungkhat te hmanh hi Russia nih a tong kho lai lo. Pahnihnak, Ukraine cu kan dirkamh hna lai ti kha a van chim chihmi cu a si. Ukraine hi kan dirkamh hna lai fek tein. Cun atu cu a herhmi thilri kha pek ding le ralkap kha ram a si kho min pawl hna cu atu cu bawmh ning khan timhtuahnak kha a neih liopi hna si ti kha kan theihmi cu a si. Cu chungah cun zei ram zei ram nih dah a bawmh lai ti kha cu fiangfai in theihmi kha um rih lo caah European nih plan an tuahmi ah atu ah bawmh ning in an tuahmi cu nihin ni ah pek ding in an i timhtuahmi cu fighter jet timi raltuknak Laiholh cu raltuknak vanlawng lawng tein a tharmi te lawng tein 70 kha atu kha bawmh ding in an timhtuahmi cu a si. Mah i an timi cu atu i mah kan bawmh ding pawl hi zeitik ah thla a phan lai ti cu fiang in theih si loin atu hi a cheu cu a phan cang ti kha theih cu a si. Cu chungah cun Europe lei in EU nih announcement kha an van tuah. Ukraine caah hin hriamnam tampi kan pek lai i raltuknak rifles le hriamnam a herhmi vialte atu ah pek ding in timhtuahnak NATO pawl hna nih hnatlaknak kan neih cang tiah nihin ni ah an van theihmi cu a si. Cu khawh hnu ah an van timi cu Ukraine lei in official in van chimphuannak kha a neih ve. Atu bantukin jet fighter kan bawmh hna lai timi le hriamnam tampi ram ka hawi ram pawl hna nih ka bawmh ding an ka timhtuahmi cungah hin kai lawm. Atu zongah a phan cuahmah mi tampi a um ti zong kha nih a van thanh chihmi cu a si. Cun atu i kuat dingmi hi a thil hi a tam tuk caah mah a tam i Poland in a lut dingmi a si. Poland i a lut dingmi si caah Poland ram i a lutmi atu ah Kyiv pawl kha cunglei in vanlawng kha zuan lo ding in atu ah kha an kham rih ti kha kan theihmi cu a si. Cucu ni ni ah Ukraine i Minister of Defense Karolev Net nih a chimmi cu atu lio i kan ram harsatnak le raltuknak kan tawn liopi ah a kan bawmtu ram pawl nan cungah kan i lawm. Atu hawikom tampi hna nih nan kan dirkamh, raltuknak nan kan bawmh ti kha kan i lawm tuk ti kha Ukraine lei nih thawngthanhnak kha an van tuah chih vemi si. Cu chungah Ukraine i bawm dingmi ah thil a ṭhami pawl a nganmi pawl aa telmi cu 28 MiG 29S ti khi si. Poland nih jet fighter kha 12, mah cun Slovakia nih 16, cun Bulgaria nih 14, mah cun Su-25S ti pawl zong kha aa tel chih lai. Cucu atu lio i a dihlak in bawmh ding pawl hin 70 kha aa tel lai ti kha theihmi cu a si. Cun atu lio Russia nih raldohnak ah biatak tein aa timtuah i khi khi timi khualipi kha atu ah doh ding kha an i timhtuah. Cu chungah cun atu cu fighter jet pawl hi US le European hna nih ṭha tein timhtuahnak an neih cang hna i atu cu cheu cu a phan cang ti kha nihin ni ah an langhtermi cu a si. Cu chungah aa telmi cu Finland nih nihin ni ah thawngthanhnak kha an van tuah vemi si. Cucu hriamnam lei a ṭhami meithal in rifle a ṭhami lawng tein thong 2500 makha a telh chih. Cun tank kah khawhnak dingah anti tank a ti i mah cu 1500. Cun tank a hrawk kho le motor pawl a hrawk khomi lawng te zenthong lawng tein 70,000. Mah khan Ukraine kha kuat ding in Sweden zong nih khan atu ah aa van tuah chihmi kha a si. Cucu nihin ni an kuat dingmi thil hi a tam in a tam kho taktak ti kha kan van theihmi cu a si. Joe Biden nih a timi cu atu i Ukraine dirkamnak ding caah 350 million hi cucu nihin ni ah ka bawmh lai ti kha a rak timi cu a si. Nihin ni ah raltuknak ah fakpi a chuak i cu fakpi a chuakmi cungah atu i an lungre thei cemmi thil pakhat cu atu i nuclear plane an tuahmi power an kahmi kha a si. Cucaah cun hi atu bantukin an tuah ko si cun venghim ding kha a herh lai caah NATO ram pawl le EU pawl hi luh hau te ko lai ti kha nihin ni cu thawngthanhnak an tuahmi cu si. Cucaah cun ruahlopi in raltuknak fakpi a chuak kho. Cucu ruahlopi in raltuknak fakpi a chuak kho. Cu fakpi a chuakmi chungah NATO pawl A lut zong an lut kho. Atu tiang cu kan lut lai lut lo lai lo ti cu a fiang in an thei lo nain kan lut kho ti kha a si. Cucu nihin ni i kahdohnak ah biatak tein an kalpi hna i raltuknak lei kha ruahlo pipi in kal khawh a si. Cu chungah cun Russia nih Ukraine a kahmi chungah thil pakhat aa tanhmi pakhat a um. Cu aa tanhmi cu China nih Taiwan kha atu ah a ngiatthlai i China Sea ah rali ah a van lut luh hnawh lengmang cang ti kha kan theihmi cu si. Cu ruangah zahan kha Mike Pompeo kha nihin ni ah an thlah i Taiwan cu a va kal ti kha si. Cu zei ruangah a nihin ni ah a va kal ti si cun kan dirpi hna nanmah sinah kan dir ve ko ti kha a van langhtermi cu a si. Cu a van langhtermi chungah thil ti a ummi cu Russia nih Ukraine a tukmi kha zohchih bu in mah kha an tuahmi kha si. Zei ruangah Taluk nih hin atu i Russia a cawlcanghmi hi a zoh ti kha theih cu a si. Cucaah cun atu i ral i tuknak chungah ummi Canadian Foreign Affairs Ministry lei in chimphuannak a neitu hna nih an van chimmi cu atu raltuknak hi ruahlopi in saupi a kal khomi cu a si. Cun ruahlopi in hinak kan fak chinchin a kal khomi si. Asinain atu lio in an chawnhbiakmi cungah thil ṭha kha a kal ko lai tiah kan ruahmi cu a si ti kha thawngthanhnak kha an van tuah vemi cu a si. Cu vial cu nihin ni ah thawngpang kan theih khawhmi cu a si. US ram hi atu i amah ram caah harsatnak a tlun lawng si loin Ukraine caah lungrethei taktak in um liopi si ti zong kha kan theihmi cu a si. COVID-19 in a kan tlak, COVID-19 in a hong kiang deuh kan ti lio ah atu lio Ukraine ram nih hin raltuknak ah fak taktak in a kan hnursuan ve. Cucaah cun atu i US ram cu COVID-19 a um lawng si loin Omicron nih a kan tlak, zawtnak tampi kan nei. Cu lio ah thonghnih le kum 20 i thimnak ah buainak kha a chuak ṭhan. Cu buainak a chuakmi kong ah thil pakhat state tampi ah a dik lomi kha tampi a hung chuak. Cun kan pu Donald J. Trump cu social media platform kha True the Truth True social media kha a van dirh. Cucu zapi nih atu ah an hman cuahmah lio si ti kha theih cu a si. 2022 midterm election ah thimnak ah khan teinak an co lai i 2024 ah president cu Trump si ding in atu cu timhtuahnak neih ti kha si ti kha kan theih. Jim Jordan nih a chimmi senator i a chimmi cu hitin ti thonghnih le kum 20 le kum hnih i thimnak ah hin kanmah Republican Party nih teinak kan co lai i cu teinak kan co dingmi cu atu kan zuam lio pi hi a si. Atu i kanmah Republican Party lei nih ka Trump dah ti lo cu ahohmanh hi president caah mipi nih an duhmi um lo tiah a ti. Thonghnih le kum 20 le kum li cu Trump hi president a si te ko lai ti kha Jim Jordan nih a chim chihmi cu a si. Ted Cruz nih a chimmi cu vawleicung ah hin thil hi tampi aa thleng. Cu chungah Joe Biden kut chungah hin thil aa thleng bik tiah a ti. Cancel culture nun a neimi le thil ṭhalo a ṭanpimi thil pakhat ah a cang. A pahnihnak ah Joe Biden president an ṭuan khawh hnu ah Keystone XL pipeline kha a cancel i 11,000 rianṭuan rianṭuan lo kha an um. Cu chungah a ummi cu Mexico ramri i a ummi hauhruangpi kha a awn i illegal in a rami kha million tam tuk an si cang. Cucu a harsa taktakmi rianṭuannak a si. A hmu zong ka hmu bal lo i kha ban hi bantukin political a ṭuanmi le president an ṭuanmi hi nihin ni ah ka hmu bal lo tiah a ti. Trump nih a timi cu thong hnih kum 20 le kum hnih i thimnak ah teinak kan co hna lai i inn rangpi ummi pawl hna a thianghlim lomi hi kan thianh dih hna lai ti kha a van chimmi cu a si. A si. Cun atu ah thong hnih le kum 20 le kum hnih ah teinak kan co lai i a pakhatnak ah impeach kan tuah dingmi cu atu i Joe Biden hi kan tuah lai ti kha an van timi cu si. Trump kha impeach kha rak tim kha rak tim tuah kha a si. Cun atu i US ram ah politic lei in a lar ngaimi Clinton, Hillary Clinton cu a hong kir ṭhan. A hong kir ṭhannak a ruang cu thong hnih le kum 20 le kum thong hnih le kum 16 in a sungh khawh hnu ah atu thong hnih le kum 20 le kum hnih i thimnak ah biatak te kalpi ding kha a van i timtuahmi kha a si. Cu chungah a timi cu Trump cu zeitik hmanh ah kan ram caah a ṭhami tuaktannak a nei lo. Kannih cu teinak tu kha kan duhmi si. Democratic Party cu a dik le dik lo, thil ṭha le ṭha lo ti tu kha kan zohmi a si lo. Kannih cu kan ram zeitindah kan kalpi lai ti le kan ram zeiti ahodah aa tei lai ti kha kan kan ruahmi a si. ahodah aa tei lai timi lawng kha khua kan ruahmi si tiah Hillary Clinton nih kha a chimmi cu si. Cu chungah cun thonghnih le kum 20 i thimnak ah siseh, thonghnih le kum 16 i thimnak ah buaibainak ummi cungah thonghnih le kum 16 ah kan Pu Trump cu Russia nih a bawmh tiah sualphawt in kumpi kum thum le a cheu chung dothlatnak an rak tuah. Cucu zahan ah chimphuannak a neih. Hillary Clinton nih ngiatthlainak a tuah tiah a ti. Trump nih timi cu thonghnih le kum 16 i thim khawh hnu ah kum thum le a cheu chung dothlatnak a spy an ka tuah. Cu chungah cun inn rangpi zong ngiatthlainak an tuahmi cu a si. Cu bantuk minung cu nihin ni ah a hong kir ṭhan ti kha a ti vemi cu a si. Tuzing thawngpang ka chim khawhmi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Cu vial cu a si lai. Nan dihlak Bawipa nih an umpi hna seh, lam an hruai hna seh, kan i tong ṭhan hna lai. Zanlei zongah chimphuannak kan nei ṭhan hna lai. Bye bye u, chun ṭha u, zan ṭha u, kan tong ṭhan hna lai.